Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan in don hna. August na 11 zinglei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. A pakhatnak bik ah Chin ramkulh chung i thil a cangmi kong ka rak chim hmasa lai. Matupi peng ah raifanh zawtnak a karh chin. Chin ramkulh Matupi peng ah hlan kum nakin hramhram in uknak lak a si hnu ahhin ngandamnak lei zohkhenhnak a har deuh caah raifanh zawtnak a karh chin tiah theih a si. Thonghnih 22 fur a tlak hlan deuh in raifanh zawtnak hi aa thok cang i atu tiang raifanh zawtnak hi a karh rih ko tiah khuami pakhat nih cun Zalen News ah a chim. Matupi khua chungah sii-ai a zatawk in um lo bantukin khuate lei zongah sii-ai a um lo caah sac nih umkalnak ri a khiahmi chungah khuami hna nih sii le a dang thilri khuapi in khuate lei ah an phurh khawh lo ruangah raifanh zawtnak ṭha tein thlopbul khawh a si lo. Khuate lei ah a zawmi hna zong khuapi ah an rak kaipi hna. Asinain khuapi zongah sii-ai a zatawk in a um hlei lo. Sac nih mipi pek ding tiah a rak putmi sii khiangthawng zong chuah khawh a si lo caah i khamnak a tlawm tuk tiah khuami pakhat nih cun Zalen ah a chim hi a si. Matupi peng ah khuate le khuate lei in raifanh zawtnak hna cu khuapi lei ah a kaipi mi hi an tam i raifanh zawtnak in a thimi pakhat a um cang tiah thawng theih a si. Rihkhawdar kahdohnak ah sac ralhrang lei in ralbawi pakhat tel in sac ralkap minung panga an thi i sac ralkap minung pali hna cu mipi vengtu ralkap sinah hriamnam tel loin CDM an tuah. Chin ramkulh Rihkhawdar a hmat hnih sang ah umhmun a khuar i ummi sac ralhrang pawl hna cu Chin ramkulh mipi vengtu ralkap pawl hna nih August ni 10 zinglei suimilam 2 hrawng ah i thawk in suimilam 7 tiang hrawng kahdohnak an tuah hna i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in Duh Bu Hmuci a simi Wei Min Pan i tel in sac ralkap minung panga an thi i sac ralkap minung pali hna cu mipi vengtu ralkap sinah CDM an tuah tiah theih a si. Nizan kahdohnak hi Chin mipi vengtu ralkap a simi CDM Sayin, CDF Zoland, CNDF le Mountain Angel Defense Force MED, MEDF phu-fonh hna nih an tuahmi kahdohnak a si. Cu kahdohnak chungah cun CDM Sayin chungtel a simi ralkap pakhat zong fak tuk loin hliamhma a tuar tiah theih a si. Rihkhawdar number one sang i ummi sac ralhrang pawl sakhan in hriamnam ngan hna in vui 15 tiang hi mipi vengtu ralkap lei hna ahcun kahdohnak an tuah. Hi bantuk in mipi vengtu ralkap lei hna i an kahmi hriamnam ngan kuan cu khuachung ah a tla i mah kuan a tlak ruangah cun tualchungmi minung pakhat a nunnak a liam i minung pathum hliamhma an tuar. Hi bantuk in kahdohnak a fah hnu ahhin sac ralhrang pawl lei cu a thimi le hliamhma a tuarmi an tam ruangah zinglei suimilam 9 hrawng ahcun sac ralhrang pawl nih jet vanlawng pakhat hmangin kahdohnak an tuah tiah theih a si. Maka tlangcung i ummi sac ralhrang pawl hna cu Mountain Angel Defense Force MEDF phu-fonh hna nih hin August ni khat, August ni hnih, August ni thum, August ni ruk ni le August ni sarih ni ah khan zan ah dong loin drone in bomb an thlak lengmang hna. Bomb hi vui 40 le vui 5 tiang an thlak hnawh hna tiah theih a si. Hi bantuk in bomb an thlak hnawh hna ruangah hin sac ralhrang pawl i dornak hmun a simi an thlam zong a rawh i mah bantuk in an thlak hnawhmi bomb ruangah hin sac ralhrang lei zong a thimi an um men lai tiah MEDF nih cun cathanh an chuah. Sac ralhrang pawl nih zeihmanh sualnak ngei lomi mipi an thahmi hna hi minung 2170 leng an si cang. Myanmar ram ah hramhram in uknak lak a si hnu kum khat le a cheu tluk ahhin sac ralkap pawl nih sualnak ngei lomi mipi minung 2172 an thah cang hna i minung 1598 hna cu an hrem hna tiah AAPP nih cun a thanh. Atu a langhtermi cazin hi 2021 February nikhat in 2022 August ni 9 ni tiangah AAPP nih a khawmhsuatmi chungin a langhtermi a si i a taktak ahcun hi nakin a tam kho deuh tiah a langhter chih. Dothlennak chungah August ni 10 ni tiang August ni 10 ni tiangah hin minung 11,997 tlaih an si i cu chungah cun minung 1,399 hna cu thongthlak dingin biakhiah piak an si cang. Dothlennak he pehtlai in thah ding tiah nawlchuah a simi hna chungin hin minung 81 cu hren an si cang i hriawh in thah ding tiah nawl chuah a simi minung 42 tel in minung 121 cu hriawh in thah ding tiah biaceih an si cang caah thah ding tiah nawl an chuahmi a zapi te hin minung 123 an si cang. Atu lio ah hin bakamnak he tlaih ṭhan a simi hna hi minung 22 an um i thlah ṭhan a simi hna hi minung 375 an si tiah AAPP nih cun a langhter chih. AAPP nih a khomhsuatmi hi hramhram in uknak a lak a si thawk in 2022 July thla dongh tiang ah hin sac nih hren chuhmi hna mipi inn pawl hi inn inn 700 le inn kua a si cang tiah AAPP nih cun a thanh chih. Thlanga chung lawngah leitang i phummi bom ruangah hin zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung 162 an nunnak a liam cang tiah UNOCHA nih cun cathanh a chuah. 2022 February February thla in khan May thla tiang thla thlanga chung lawngah hin leitang i phummi bom ruang le Kahdohnak ruang i a tangmi zenkuan ruangah hin zeihmanh sualnak ngei lomi mipi a thimi hna hi minung 162 a si cang tiah UNOCHA nih cun August ni 10 ni ah khan cathanh a chuah. Puahkehnak hi vui 83 tiang a chuak i cu bantukin puahkehnak a chuak ruangah cun minung 33 an thi i minung 129 hliamhma an tuar tiah UNOCHA nih cun a langhter chih. Bammo khua gas zung pakhat cu a kangh ruangah palik pahnih an thi. Kachin ramkulh Bammo khua Sipin Taya sang i ummi gas zung pakhat cu August ni khat August ni hra zinglei suimilam 11 hrawng ah khan bomb in an puah hnawh i a kang tiah theih a si. Urban Revolutionary Force Bammo hriamtlai pakhat nih a thimi le hliamhma a tuarmi hi a fiang in kan thei lo. Kanmah phu nih zinglei suimilam 10 le 11 karlak ah hin bomb in kan puah hnawh hi a si. Zung chung le cycle an chiahmi hna zong a kaang. Kanmah lei in him tein kan kir kho. Bammo pengkomh sac rianṭuannak hi dinhter in dirter seh tiah kan duh caah atu bantukin bomb kan puah hnawh hi a si tiah Dayawati ahcun a chim. Urban Revolutionary Force Bamboo phu nih cun sac uknak a dir khawh nakhnga kan cawlcangh lai caah mipi hna nih ralkap le palik he aa hlatnak hmun ah um dingin nawlnak cu an chim. Puahkehnak ruangah hin palik pahnih an thi i cycle 30 hrawng a kaang. Inn zong a rawkmi a tam tiah media pawl hna nih cun an langhter. Suiku peng ah sac ralhrang rallam sialnak hmun cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih an doh hna ruangah sac ralbawi pathum tal in an thi i sac ralhrang minung paruk renglo an thi. Kachin ramkulh Bamaw district Suiku peng Chauhṭalung khua i Chaklei ah rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu August ni hra zinglei suimilam 4 hrawngah khan mipi vengtu ralkap hna nih bomb in an puah hnawh hna caah sac ralbawi pathum tal in sac ralkap minung paruk renglo an thi i pahra renglo hliamhma an tuar tiah Myohla PDF nih cun cathanh an chuah. A thimi chungah hin sac ralbawi minung pathum an i tel i mah hi bantuk in a thimi ruak pawl hna cu mei in khangh i ruak vui ding in an tuah lio ah hin tualchung mi pawl hna cu ralphaw caah an tlaih hna i mah ralphaw ca i an tlaihmi mipi pawl hna zong cu hliamhma a tuarmi an um tiah Myohla PDF nih cun an cathanh chungah cun an langhter chih. Myotip peng Kani khua ah PDF le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralkap ralbawi pakhat tel in sac ralkap minung pathum an thi. Magway ramṭhen Myuting peng Kani khua i ummi Bitanu PDF pawl umhmun khuarnak sakhan cu sac ralhrang pawl nih August ni 9 ni zinglei sang ah hin an va luh hnawh hna i cu ahcun kaphnih karlak kahdohnak a chuak. Cu kaphnih karlak kahdohnak ahcun sac ralbawi pakhat tel in sac ralkap minung pathum an thi tiah Bitanu mipi vengtu ralkap hna sinin cun theih a si. Kani peng ah ummi Bitanu PDF pawl hna cu Kani khua ah hin lut in mipi pawl hna cu foihfirnak an tuah lio hna ah hin August na kua zinglei suimilam panga hrawng ah hin sac ralhrang pawl sinah cun dalan nih thawng an pek ruang hna ah sac ralkap minung 30 hrawng cu PDF pawl umnak inn ah cun van rat hnu in PDF pawl hna cu an kah hna. Hi bantuk in PDF pawl hna cu kulh in an kah hna ruangah hin kaphnih karlak ah hin kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak ruangah hin Bitanu PDF lei in minung paruk an thi tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih cun Kani khua i ummi khuabawi a simi U Win Htun zong cu meithal in an kah i a thi ve. Amah an kah i a thih lawng si loin a chungkhar pawl hna zong cu sac ralkap pawl nih hin an kalpi hna tiah PDF hna nih cun an thanh. PDF lei in PDF ralkap minung paruk zong hi sac ralkap pawl nih hin an thah ve hna i mah PDF ralkap minung paruk le Makap Kani khua khuabawi a ṭuan liomi ruak hna cu Myuhtit i ummi Pariheta phu hna nih cun an va kal i an va lak hna tiah theih a si. CDM a tuahmi ralkap hna nih hin ralkap chungah CDM a tuah duhmi tampi an um i sac cu ralkap thazaang an i za ti lo tiah an chim. Sac ralkap cu ralram kal dingin lih le hrokhrawl in an auh hna tiah CDM a tuahmi hna nih cun an chim. Ralram kal dingin min an auh tikah hin ralram nan kal lai ti loin khuachung himhimnak nan tuah lai tiah auh a si tiah August nali ni in CDM a tuahmi Ṭammah le Silei i ralkap pakhat sin cun theih a si. Atu hi Kalay kan rat hi ral tuk dingin a kan timi a si lo i Lekehkaw lei ah humhimnak lak ding tiah a kan dem tiah CDM a tuahmi ralkap pakhat nih cun a chim. A hleice in sac nih ralram hna hin hriamnam dah ti lo cu a dang ei awk tirawl le riahcaw ti bantuk hi tlamtling tein a kan pe lo. Pehtlai in ralram hna ah a kan kalter ti bantuk ruangah hin CDM tuah ding in a zuam a zuam cuahmahmi hi tampi an um tiah a chim. Micheu cu Rakhine ram ah caan saupi an kalter hna hnu ah an tlung i tlawmpar ah din loin Keizin lei ah an kalter ṭhan hna. Hi thil sining hi zoh tikah hin sac cu atu Kawlram chung hmun tampi ah hin kahdohnak a tuah cuahmah ko nain ralkap thar ralkap thar a khawm kho ti lo. CDM a tuahmi an tam chinchin. Tet chung i a zaammi an tam chinchin caah hin a um ciami ralkap hna cu atu le tu dinh caan hmanh ngei loin ralram ah an kuat hna hi a si. Ralkap chungah CDM a tuah duhmi an tampi. Kan pu le zong nih hin a kan theih ko. Nan zaam a si ahcun thilak in kan kah hna lai i himnak hmun kan phan cang ti nan i ruah zongah hin kan in kah ṭhiamṭhiam hna lai a kan tlerh khawh tiah Ṭamah le Sele kuttang Kahmaya nih ceihṭhu i CDM a tuahmi Ṭetciaci Joe Min U nih cun a chim. Kan thawngchimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang China le dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin, nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.